Assalamu alaikum, m baadiŋ lamoyilaalu aniŋ mennu ka n jiibee, ŋa ali kontoŋ koteke SMBC kibaaroolu to. Meŋ ka bo naŋ ali ye Peace FM radio to, 88.5, ali niŋ ali baadimmaa lemu koteke Pa Kabba Susso, moo be daa wo daa i be n lamoyi kaŋ. Bii duŋ, baadiŋolu, kibaaroolu to ali be meŋ moyi la, wo duŋ be dendiŋ seedoo ye kumakaŋolu meŋ dii, soloo sandiŋ la kuwo to. NIA ye moo kononto laa kiitiyo to. Wo koolaa fanaŋ bii, m baadiŋolu, ɲiŋ meŋ keta OMVG ti, i la alifaalu, wolu le ye ɲarandiri feŋo sika ka a dii bankoo la president foloo la, meŋ keta President Jawara ti. Wo koolaa fanaŋ, baadiŋolu, m be jiibeeri ke la kibaaroo doo fanaŋ na, meŋ be dendiŋ businessmanoo fanaŋ niŋ kisimfaaɲaalu meŋ taa puru ka faasaaroo dii, ka jikoo fanaŋ mu dii moolu la mennu ye a loŋ ko muruta naŋ ka bo naŋ ɲiŋ kooma siloo la. M be wo kibaaroo fanaŋ sindi la ali ma le bii. Wo koolaa fanaŋ, baadiŋolu, m be feree fanaŋ ke la kibaaroo doo la meŋ be dendiŋ Jaamanoolu la presidentoo la futoo la bankoo kaŋ jaŋ, m be wo kibaaroo fele la. M be jiibeeri fanaŋ ke la kibaaroolu la ŋa meŋ bondi ali ye bankoo ye bantala. A be wolu kono, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta Russia la presidentoo la kumakaŋolu ti, a ye meŋ dii, meŋ be dendiŋ ɲiŋ niŋ America teemoo la. Woto baadiŋolu, ɲiŋ kibaaroolu aniŋ kibaari toomaalu bii ali be wo le soto la SMBC kibaaroolu to. Ali niŋ ali baadimmaa Pa Kabba Susso, ali si n lamoyi domandiŋ, ŋa ɲiŋ aniŋ kibaari toomaalu fanundi ali ye. Baadiŋolu, wo koolaa silaŋ n si naa duŋ ali ye kibaaroolu kono saayiŋ ka fanundi ali ye. M be jiibeeri ke la kibaaroo foloo meŋ na duŋ, wo be dendiŋ Amerika mansakundaa ye kankulaaroo meŋ ke ka a ɲitandi ko i ye toŋolu bondi Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne, SMBC le ye a kibaaroo foloo dii, ko Amerika mansakundaa duŋ ye simfaaɲaa foloolu faŋo taa le. Ka a fo ko i ye toŋo, ɲiŋ meŋ keta visa ŋataŋolu ti aniŋ sanctionolu, i si a bondi noo Gambia kaŋ ne. Biriŋ ŋa wo kibaaroo fo, a maŋ ke kuu meeriŋ faŋo ti, Amerika mansakundaa naata kuwo kankulaa ko duŋ i ye visa ŋataŋolu bondi Gambia la alifaalu kaŋ ne, meŋ ye a visa ŋataŋolu saabu nuŋ, wo lemu mansakundaa meŋ be nuŋ jaŋ. Amerika duŋ ye ɲiŋ sasi i la le puru i ye i la bankudiŋolu taa, mennu ye a loŋ ko i be Amerika bankoo kaŋ, aduŋ i maŋ kayiti kendoolu soto mennu si i sindi noo jee, i balanta wo kuwolu la. Wo le ye a saabu wo ŋataŋolu tarata jee. A maŋ daŋ wo dammaa la, bari mansakundaa meŋ be nuŋ jaŋ fanaŋ sikoo niŋ. Wo la fanaŋ, baadiŋolu, kibaaroo doo fanaŋ to, i ko ɲiŋ meŋ keta Africana Airways ti, meŋ ye a loŋ ko African Focus Gambian flag carrier lemu, meŋ ye a loŋ ko kuluntiilaa lemu meŋ ka moolu taa, mennu ye a loŋ ko wolu lemu farafiŋ duudiŋolu ti, ko jumaluŋ, wolu faŋ, wolu le ye ɲitandiri faŋ ke i la kuluntiilaa la, meŋ keta three VIP aircraft Banjul International Airport. Chairmano Africana Airways, Prince Ibrahima Sanyang, a ko plane meŋ keta plane Dassault Falcon ti 900B, a ko private jetoo lemu, a ko private jetoo lemu, kunkili dammaŋ jetoo lemu, meŋ ye a loŋ ko a ka passager 15 le taa. Wo koolaa fanaŋ, a be wolu kono Dassault Falcon 900EX wala 90EX. Wo ka moo passager meŋ taa, a taata kaaɲaŋ passager 22 ɲoŋ, wo kuluntiilaa ka wo le taa. Aniŋ fanaŋ Hawker, meŋ taata ka Hawker 4000 Horizon business jet. Wo fanaŋ mu jetoo doo le ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a ka moolu taa. Chairmano Sanyang tententa ka ɲiŋ yitandi jee ko ɲiŋ kuluntiilaa de, i ye international certificate and approval o fanaŋ soto le. Wo lemu ɲiŋ ti ko i ye seede kayitoolu soto le duniyaa kambenta meŋ na, aniŋ duniyaa meŋ suutee ɲiŋ kaŋ ko i si duŋ noo tubaabu duu, aniŋ fanaŋ Amerika la air space soto, wo lemu tubaabu duu la fo alhawaa kono, aniŋ Amerika la alhawaa kono, waati niŋ waati niŋ i be wuli la ka moolu bondi dinkiraa to, ka i samba dinkiraa doo to. Wo koolaa fanaŋ meŋ be dendiŋ kuluntiilaa ɲiŋ fanaŋ na beteyaa puru presidentolu ye, aniŋ fanaŋ kulukumbaalu la taa niŋ naa, Prince Ibrahim, a ye ɲiŋ fo ko de kuluntiilaa ɲiŋ mu kuluntiilaa ti meŋ ye a loŋ ko i ye a topatoo baake, aduŋ a kee kuuta baa baake le faŋ, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii. Wo koolaa fanaŋ, baadiŋolu, n si ali kibaari fanaŋ ko bus driver doo meŋ ye a loŋ ko a maŋ suutee, i ye kibaaroo dii ko wo le be a sinkandi. I ko kibaaroo le ye a ɲitandi ko ɲiŋ meŋ keta bus driver ti, ɲiŋ bus driver i ye a fo ko a maŋ suutee, moo maŋ a loŋ foloo, a maŋ loŋ foloo, i ko wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko ate le ye dindiŋ doo taki. A ye dindiŋo meŋ taki, wo mu taliboolu ti faŋ, grade 12 student o lemu, Tahir Senior Secondary School, a be karaŋ kaŋ wo le to meŋ fele Soma. A ye wo taki, a ye wo faa wo loo dulaa kiliŋo to de. I ko kibaaroolu ye a ɲitandi jee ko, i ko a maa le, wo koolaa fanaŋ ɲiŋ tembeŋ driver ɲiŋ ye ɲiŋ lannoolu soto ko, i ko ye ɲiŋ lannoolu soto ko a ye maabo le de, a be muŋ moto kooma le, niŋ kuu mu a ye ɲiŋ lannoolu soto ko, puru ka tari bosoo ɲiŋ kooma. Biriŋ a ye ɲiŋ taki meŋ keta sanji 17 Jeyi Gassama ti, ate wo talaŋ sayi, biriŋ a tambita montoroo miniti 13 waatoo la wuraaroo, a taki wo waatoo la faŋ, kabiriŋ Jeyi be muru kaŋ ka bo naŋ karamuŋo to. A be muru kaŋ suwo kono ka bo naŋ karamuŋo to. Wo waatoo le a naata Jeyi, ɲiŋ Jeyi taki. Teŋ nomu, kibaaroolu ye a ɲitandi ko a naata a faa teŋ ne. I ko seedoo doo faŋo ye ɲiŋ fo ko, i ko seedoo doo ye ɲiŋ faŋ fo ko de, dindiŋo ɲiŋ, sunkutundiŋo ɲiŋ, a kuloolu faŋ katita. A kuloolu katita, wo koolaa fanaŋ, i ko yeloo be bo kaŋ a baloo bala. Yeloo be bo kaŋ a baloo bala, biriŋ motoo ɲiŋ ye a maa, i ko a maa la meŋ ye a loŋ ko i ko a semboo warata baake. Sunkutundiŋo ɲiŋ, i ko ɲiŋ lannoolu soto faŋ ko i ko a bota Jarra, i ko a bota Jarra tooɲaata baa le. Wo koolaa fanaŋ i ye ɲiŋ faŋ fo ko, i ye a murundi a maariyo la faŋ kunuŋ tilibuloo la, i ye a murundi a maariyo la. Biriŋ ɲiŋ moto, bus driver ɲiŋ ye a taki. I ye a ɲitandi faŋ ko bus driver de i ko a be a siŋ kaŋ ɲiŋ tembeŋ. Wo koolaa fanaŋ mbaadiŋolu, n se bo wo to silaŋ ka ali kibaari ko National Assembly, meŋ keta député buŋo ti kunuŋ suutoo, i ko i ye tambindiri ke hamme luwaa fula la, meŋ be dendiŋ hadamadiŋolu la ɲantoo hamme luwaa la, aniŋ fanaŋ sayiɲooloo, aniŋ ka baadiyaa niŋ tooɲaa fanaŋ sabatindi hamme luwaa, meŋ keta ɲiŋ Truth, Reconciliation and Reparation Commission biloo. Kibaaroolu ye a ɲitandi faŋ ko duŋ ɲiŋ hadamadiŋolu la ɲantoo aniŋ i la hakkoo commission, wo kummaayaata baake le ɲiŋ kaŋ ko ka a je ko bankoo la moolu, bankudiŋolu la hakkoo niŋ i la ɲantoo, wo sartoolu, niŋ kuu mu duniyaa bee kambenta moolu hadamadiŋolu la hakkoo niŋ i la ɲantoo meŋ na, Gambia daa kafuta meŋ to, wo kuwo ye buuɲaa. Wo koolaa fanaŋ, ɲiŋ meŋ keta bankoo la Justice Minister ti, Abubacarr Tambadou, ate le mu bankoo la minister meŋ marata siloo keeɲaa la, ate le ɲiŋ kuwo landi dipitewolu ɲaa tiliŋo to, meŋ be dendiŋ luwaa la, luwaa meŋ be hadamadiŋolu la ɲantoo kanta la, a be hadamadiŋolu la ɲantoo fanaŋ faasaa la. Kibaaroolu tententa ka a ɲitandi faŋ ko, a tententa ka ɲiŋ fo ko kabiriŋ Gambia keta yaa ti, kabiriŋ Gambia keta yaa ti, bankoo Farafinduu la karoo la, daameŋ to meŋ ye a loŋ ko ka hadamadiŋolu la ɲantoo tanka ka a faasaa, wo to a kummaayaata baake bankoo ye tenteŋ daa taamandiri ɲaa kendoolu la, puru ka a je ko ka hadamadiŋolu la ɲantoo tanka, ka hadamadiŋolu la ɲantoo buuɲaa waatoolu bee la. Ɲiŋ kaŋ ko, ka a je, ɲiŋ kaŋ ko duŋ ka wo kuwo faasaa, wo koolaa fanaŋ ka a ke luwaa ti, kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita. Ɲiŋ kaŋ ko moolu bee la hakkoo niŋ i la ɲantoo a se dii la noo ɲaameŋ. Wo koolaa, ɲiŋ hamme luwaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, i ko jamaalu dipiteelu to, i naata, i kambenta kuwo la, aduŋ i ye a kuwo misaali ko, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko, a meeta le faŋ, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la le kabiriŋ dipitewolu ye wo kuwo le dii a kuwo to. Baadiŋolu, hani bii ɲiŋ kibaari kiliŋo fanaŋ to, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta meŋ be siiriŋ Central Badibuye, Suleiman Saho. A fanaŋ ye ɲiŋ fo ko de, ɲiŋ commission duŋ na soto, a ko a kummaayaata baake, aduŋ a ɲanta ke la le banku wo banku to, kaatu ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baa baata le. Wo le mu ɲiŋ ti moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoo ɲanta tanka la le. Baawo banku doolu be jee, moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoo, moolu maŋ a buuɲaa, moolu maŋ a faasaa, aduŋ ɲiŋ ɲanta le banku wo banku to, moolu ye a loŋ ko i la hakkoo be sansandiŋ ne, i la hakkoo fanaŋ be tankariŋ ne de. Deputy Executive Director Tango, Madi Jobarteh, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a lonta, a ka diyaamu politikoo kuwo la, hadamadiŋolu fanaŋ na ɲantoo kuwo la. Aniŋ fanaŋ ɲiŋ meŋ keta Sidi Sane ti, wo fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka safeeroo niŋ diyaamoo ke. Ɲinnu bee mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko, i ye ɲiŋ fo ko de, ɲiŋ bundaa mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta sansaŋ na le, a ɲanta tanka la le fanaŋ. Ka commission loo doroŋ wo maŋ kaaɲaŋ de. Ka a fo ko ka commission loo mennu be lobere ke hadamadiŋolu la ɲantoo kuwolu la, wo doroŋ maŋ kaaɲaŋ. Fo ŋa bundaalu fanaŋ mammandi, dookuu bundaalu fanaŋ mammandi ɲiŋ kaŋ ko, ka taamandiriɲaa taalu jiibee, taamandiriɲaalu ke jee meŋ ye a loŋ ko moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoolu te tiɲaa la jee, a te kasaara la jee waatoo bee la. Ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, ka meŋ fanaŋ ka a je ko meŋ keta nuŋ mansakundaa koto, wo le mu Yaya Jammeh la maroo kono, moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoolu meŋ kasaarata. I ka jiibe, i ka wuli le, i buka moo je, wo ɲiŋ kuu siifaalu ɲanta kata la pour ka a je ko ɲiŋ kuu siifaalu kana seŋ koteke. Aduŋ luwaalu le ɲanta sabati la, mennu be wo kuwolu bayi la, mennu be wo kuwolu kele la, meŋ be moolu fanaŋ na hakkoo niŋ i la ɲantoo fanaŋ sansaŋ na. Kibaaroolu tententa ka a ɲitandi jee faŋ ko, i ko Sanneh ye ɲiŋ ne ɲitandi. Atendi kibaaroolu naata tenteŋ faŋ ka a ɲitandi ko, a tententa ka a fo ko duŋ, niŋ ŋa ɲiŋ kuwo ke, woto ŋa ɲiŋ jikoo le soto ko duŋ kuwolu be kumfaa la, aduŋ wo fanaŋ be banku diŋolu fanaŋ hakkiloo tenkundi la, a be i kono diyaa la fanaŋ pour i ye a laa ko i la hakkoo niŋ i la ɲantoo be sansandiŋ ne, aduŋ fanaŋ alifaalu mennu ye a loŋ ko semboo be wolu le bulu, i ye a tanka le, i ye a buuɲaa. Commission ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko i la kafudiŋolu ko bankoo president le faŋo be i tomboŋ na. Niŋ sembeta sa hami luwaa ɲiŋ na, a be chairpersonoo soto la, a be kuntiyoo soto la le, a be noomalankoo soto la le, kuɲaatonkoo aniŋ a la noomalankoo be soto la le, aniŋ moo saba toomaalu mennu ye a loŋ ko i be tara la commission ɲiŋ kono. Aduŋ fanaŋ a la ɲaatonkoo fanaŋ ɲanta ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko a lonta siloo la karoo la, wo le mu a ɲanta luwaa la karoo la, a ye wo ɲantoo loŋ na le. Aduŋ fanaŋ a la londoo niŋ a la mewo luwaa niŋ siloolu la karoo la, a maŋ ɲaŋ ka dooyaa sanji 10 ɲoŋ ti, meŋ be commission ɲiŋ ɲaatonkayaa la. Baawo m be luwaalu le fo kaŋ, hadamadiŋolu la ɲantoo, luwaalu meŋ ye hadamadiŋolu la ɲantoo sansaŋ, woto moo wo moo be commission ɲaatonkayaa la, a ɲanta ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye moolu la hakkoo loŋ, a ye luwaa kuwolu loŋ, a ye saratoolu loŋ, a ye luwaalu jabakese woto noo. Kibaaroolu ye wo dii. Commission ɲiŋ duŋ, kibaaroolu fanaŋ tententa ka a ɲitandi jee ko, i ko meŋ ɲanta ɲaatonkayaa la fanaŋ, a ɲanta executive secretary soto la le. Meŋ ye a loŋ ko fanaŋ i be a tomboŋ na, kacaaɲooyaa to meŋ ye a loŋ ko i be a soto la, i niŋ Public Service Commission, sanji 5 wuccoo kono. Kibaaroolu ye a ɲitandi ko ɲiŋ saratoo de wala ɲiŋ luwaa wo ye diiri ke de president la, wo le mu ɲiŋ ti luwaa ye semboo dii president la pour a ye kafudiŋo fanaŋ bondi commission ɲiŋ to ka bo naŋ office ɲiŋ kaŋ ko a la katabaliyaa ka a la dookuwo ke a ɲaama, wala a ye maaɲaa ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ laa sila kaŋ, wala a ye jenkoo niŋ tapaleyaa ke, wala kuu wo kuu keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko takasaaroo niŋ kuulu loŋ mennu maŋ laa siloo kaŋ. Bankoo president ye a semboo soto le pour ka wo maarii bondi commission kono, kibaaroolu ye wo dii. Ɲiŋ tembeŋ fanaŋ, meŋ fanaŋ keta kuu doo ti kaccaata meŋ na, wo le keta ɲiŋ TRRC ti. Wo le mu saratoo ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i be a kaccaa kaŋ, wala hammi luwaa, pour ɲiŋ kaŋ ko ka tooɲaa lankenemaa, kuwolu meŋ ye a loŋ ko a keta, pour fanaŋ ka moolu fanaŋ sayi ɲoo kaŋ. Wo fanaŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be a kuwo fanaŋ kaccaa kaŋ ne, bankoo la bantabaa to, bankoo la dipitee buŋo to. Wo koolaa fanaŋ, baadiŋolu, niŋ m bota wo kibaaroo la saayiŋ ŋa tenteŋ ka jiibeeri fanaŋ ke kibaaroo doo la. Wo kibaaroo fanaŋ be dendiŋ meŋ na, wo le keta jumaa ti, wo le keta Baba Danso ti. Baba Danso keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ diyaamuta. Bari Baba Danso faŋ mu jumaa le ti? Baba Danso de ate mu official ti, meŋ official mu nuŋ National Intelligence Agency, saayiŋ SIS, SIS, NIA wo le mu nuŋ, bari saayiŋ SIS loŋ, ka a fo State Intelligence Service. Kibaaroolu ye a ɲitandi ko ɲiŋ Baba Danso meŋ be nuŋ dookuwo la NIA, wo le ɲiŋ fo High Court ye Banjul, meŋ siita kiitiyo kunna, wo le keta Justice Kumbi Sallah Kamara ti ko ate de, ate le Solo Sandeng escort, ate Solo Sandeng dandaŋ, aniŋ moo naani toomaalu ka i dandaŋ mintoo NIA la kundaa baa to Banjul saatewo kono. Jumaa la yaamaroo kaŋ? Wo le mu sankuŋ Omar Jeng la yaamaroo kaŋ ti, meŋ keta tuumimoo sabanjaŋo ti Solo Sandeng na faare kiitiyo kono. A be a la seedeyaari kumakaŋo dii kaŋ tumalaa meŋ na seede luulunjaŋo, a ye wo kiitiyo ɲiŋ to, Danso ye ɲiŋ fanaŋ fo kiiti buŋo to ko, a ko ate fanaŋ meeta dookuwo ke la de NIA le. A meeta dookuwo ke la NIA de. Mais sanji 20 meŋ ye a loŋ ko ŋa n koolaa dii wo la, aduŋ fanaŋ April karoo kono tili 14, 2016 saŋo kono, wo le saayiŋ teema sanji kiliŋ koomantolu nuŋ. Moo le meŋ ye a loŋ ko a be nuŋ officer commanding political unit, aduŋ fanaŋ a la dookuwo, a be wo kono wo le mu politikolu la karoo la, aniŋ fanaŋ unionolu la kuwo, ate la dookuwo ye wo kuwolu le maa. A tententa fanaŋ ka kuwolu jabakese woto de, a ko luŋo ɲiŋ. Waatoo meŋ ye a loŋ ko a be taa kaŋ suwo kono, a ko a ye moolu je Westfield, i be diyaamu kaŋ, a ko a ye moolu je Westfield, a ye moolu dantaŋolu je Westfield, i be diyaamu kaŋ mutaroo la meŋ keta Solo Sandeng aniŋ toomaalu la mutaroo la, kabiriŋ a ye wolu ɲininkaa, i ye i samba mintoo le, i ye meŋ fo a ye wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye wolu samba PIU headquarters le, meŋ fele Kanifing, biriŋ a ye ɲininkaaroo ke i ye wo le fo a ye. Seedoo tententa Danso, a tententa ka ɲiŋ fo ko, a ko ate tendoo maŋ naata sinfa ɲaata pour ka taa jee aniŋ security officer dantaŋolu. Pour aniŋ security officer dantaŋolu ye taa jee. Aduŋ biriŋ i futata jee, a ko i taata PIU la commander's office. Kabiriŋ meŋ ye a loŋ ko Yankuba Badjie, meŋ keta tuumimoo foloo ti, a dunta jee, a dunta wo ofisoo kono. A ye ɲiŋ fo ko wutu sutuŋ koolaa, Solo Sandeng aniŋ moo naani toomaalu, i ye wolu naati banta. Wo koolaa fanaŋ, biriŋ i ye naati banta, i ye dundi faŋ, i niŋ i la pick-upolu to, i niŋ i la pick-upolu i ye dundi wolu to. Tuumimoo sabanjaŋo, wo le keta Seku Omar Jeng ti, meŋ ye a loŋ ko ate mu nuŋ Director of Operation ne ti. Wo ye a ɲininkaa, wo naata a ɲininkaa pour a ye escort, wala mu a ye dandaŋ Banjul, aduŋ fanaŋ a ye dii jumaa la, meŋ mu nuŋ Deputy Director General ti, Louis Gomez, wo le mu tuumimoo fulanjaŋo ti, a ye dii wo la. Ate wo NIA to jee, a ye ɲiŋ fo ko a ko a ye meŋ tari jee, wo le mu James Mendy ti. A ko a ye ɲiŋ tari James Mendy, kewo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le charge, wo le be marariŋ faŋ physical security la. Meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye telefonoo, a ye kiloo faŋ ke, a ye meŋ kili, wo le mu tuumimoo fulanjaŋo ti. A ye ɲiŋ fo a ye, a ye ɲiŋ fo seede luulunjaŋo ɲiŋ ye ko de tuumimoo fulanjaŋo, ate ye ɲiŋ ne fo ko de, a ɲanta Solo aniŋ a la moolu dii la ɲiŋ ne la meŋ keta James ti. A ye ɲiŋ fo ko kabiriŋ, a ye ɲiŋ fo fanaŋ ko, kabiriŋ kuwo be ke kaŋ, ate a ye NIA bula, a ye NIA bula, a naata muru ka taa minto PIU pour ka taa pick-upolu murundi, ka taa pick-upolu dii. Kabiriŋ meŋ ye a loŋ ko, koolaa, a naata taa suwo kono. Kibaaroolu fanaŋ tententa ka a yitandi jee ko, meŋ fanaŋ ye a la seedeyaari kumakaŋolu fanaŋ dii, wo le mu Sergeant Seydou Jallow ti. Meŋ fanaŋ fele Police Intervention Unit, ate le mu seede luulunjaŋo ti. Ate ye ɲiŋ fo ko April karoo kono tili 14, 2016, ate be nuŋ duty la, a be nuŋ dookuwo la. Waatoo meŋ ye a loŋ ko a be nuŋ dookuwo la faŋ, ate wo barracksoo la front view to jee, barracksoo ɲaato jee, a ye police truckoo je, a ye police truckoo je, moolu be a kono. A ye police truckoo je, moolu be a kono, moo dantaŋolu be a kono, i be duŋ kaŋ campusoo kono. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko, a naata ɲiŋ faham ko, ɲiŋ moolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le arrest, i ye wolu le muta, wolu le mu UDP la protestaalu ti. UDP la moolu mennu ye a loŋ ko i jiita siloo kaŋ ka balambaayaa ke. A naata ɲiŋ lafaa jee ko, itelu mennu keta jumaalu ti, balannaalu, mennu jiita siloo kaŋ, UDP la moolu, i ye wolu samba PIU la hooloo to, wo koolaa fanaŋ i toolu taata. Niŋ kumu i ye toolu taa, meŋ ye too taa, wo le keta doo ti, i ka a fo meŋ na ko Sub Inspector D.O. Samba Bah. Meŋ ye toolu faŋo naati, meŋ ye faŋo toolu le naati, i ye a type ka a safee. A naata ɲiŋ fanaŋ fo kiitii buŋo ye ko wo waatoo la, former Inspector General of Police Yankuba Sonko, aniŋ ɲiŋ meŋ keta tuumimoo foloo ti Yankuba Badjie, Deputy CMC Sarr, aniŋ Superintendent Fa Keba, ɲinnu le be nuŋ PIU Kanifing office. A ye ɲiŋ fo ko, a ko ate de, ate be nuŋ a la ofisoo le to, aduŋ a la jiinoo wala mu a la dinnoo ti, ka a fo Lamin O. Saidy, wo naata, aduŋ wo ye ɲiŋ fo a ye ko, moo luulu wo moolu kono mennu ye a loŋ ko i ye wolu le muta, i ye wolu samba NIA la headquarters le, NIA la bundaa baa to meŋ fele Banjul, NIA la officialsoolu ye a fo. I ko wo dulaa to teŋ, balambaayaa fanaŋ wulita de. Objectionoo wulita meŋ ye a loŋ ko defense lawyer, tuumimoolu la lawyer C.A. Manneh, wo le ye kuwo wulindi. Meŋ ko, seedoo de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be hearsay le fo kaŋ, wo le ŋa a moyi kumoo, ate be wo le fo kaŋ kiitii buŋo ɲaato, ɲaatiliŋo la de. Bari kiitiyo ɲiŋ naata balaŋ ti, ate la balambaa niŋ a la kumakaŋo a be wo meŋ fo kaŋ, kiitii buŋo ɲiŋ maŋ soŋ a kumakaŋo la, i ko a ye dukare i la kumakaŋo landi kara la. PW4, wo le mu seede naaninjaŋo ti. A tententa fanaŋ ka tenti ka ɲiŋ fo ko, a ko moo luuloolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le taa ka i samba NIA, a ko a se meŋ miira noo doroŋ, wo le mu too naani ti, Sader Secka, Ousmane Njie, Nogoy Njie, Ibrahima Sandeng, a ye wolu le too miira noo. Ɲiŋ ne mu kumakaŋolu ti meŋ ye a loŋ ko seede naaninjaŋo ye a dii, i ko kiitiyo be tenteŋ na bii. Feŋ feŋ fintita kiitiyo to, n baadiŋolu, niŋ a diyaata Ala ye, n be wo fanaŋ fo la ali ye le. Wo koolaa fanaŋ, n baadiŋolu, hani bii ŋa bo wo to saayiŋ ŋa tenteŋ ka jiibee fanaŋ ke kibaaroo doo la. Alifaalu mennu be Gambia River Basin Development Organization, OMVG, i ko araba loŋ wolu le waatoo taa ka kontondiroo futandi, ka buuɲaa futandi bankoo la president foloo la, aniŋ meŋ ye a loŋ ko waati sotota a telefonoo ye kafu wolu to, daa be moolu kono meŋ ye kafoo ɲiŋ loo. His Excellency Sir Dawda Kairaba Jawara, bankoo la president foloo, ate Sir Dawda Kairaba Jawara ka a buuɲaa a la beŋo to meŋ fele Fajara. Kafoo la alifaalu ye awardoo dii President Jawara la, ka awardoo dii President Jawara la, meŋ ye a loŋ ko ate le keta kiliŋ ti, meŋ daa be moolu kono, meŋ ye kafoo ɲiŋ sotondi de. I be awardoo dii la a la tuma la meŋ, awardoo ɲiŋ faŋ, i ko ye a prise, ye a dii Paris France, kuraŋ projectoo doo to, wala project kuraŋ dookuwo doo to, Farafinduu kono. Kibaaroolu ye a ɲitandi jee ko meŋ ye ɲaatonkayaa, wo le mu i la High Commissioner ti aniŋ minister meŋ marata dandaŋolu niŋ alhawaaloo faleŋo la, aniŋ neema feŋolu bankoo kaŋ, ka a dii Sir Dawda la, ka a futa Sir Dawda la siitulaa to, officialsoolu ye ɲiŋ fo, wala alifaalu ye ɲiŋ fo meetingo ɲiŋ to. Sir Dawda mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a daa be moo le meŋ ye a loŋ ko, i ye ɲiŋ kere ka meŋ ka wo le ma, a ye loo dulaa niŋ kata kuwo meŋ ke, a la baara ɲumaa kaŋ. Kafoo ɲiŋ de mu kafu le ti meŋ ye a loŋ ko i suuteeta Farafinduu kono, aduŋ i ye a loo June karoo kono, a tili 13, 1978 saŋo kono, aduŋ i naata regroup le, i naata sayinkaŋ kafu ɲoo ma Gambia, Guinée, Guinée-Bissau aniŋ Sénégal. Kibaaroolu ye a ɲitandi kafoo ɲiŋ na kuraŋ dookuwo wulita ɲiŋ ne kamma ko ka baadiŋyaa fanaŋ aniŋ teriyaa fanaŋ sabatindi, aniŋ ɲoo nafaa ɲiŋ bankoolu teema, ɲiŋ kankoo ka i munafaŋ ɲoo la ka ɲoo kono diyaa kuraŋ kuwolu la, ɲiŋ kankoo ka hataajoolu niŋ bataadaalu fanaŋ talaa kuraŋo la karoo la. Sir Dawda Kairaba Jawara, meŋ ye a loŋ ko sanji 93 a ye wo le soto, co-founder le mu. A daa be moolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu le ye kafoo ɲiŋ sotondi, i ye meŋ dii a la wo le mu fotoo ti, nataaloo, i ye wo le dii a la meŋ ye a loŋ ko hakkiloolu murundi, kooma daameŋ to meŋ ye a loŋ ko ate aniŋ meŋ mu nuŋ Sénégal la president ti Senghor, i ye siɲeeri ke ɲiŋ kambeŋo la ɲiŋ projectoo la, meŋ ye a loŋ ko i ye a siɲe nuŋ Kaolack, meŋ Sénégal la wo saatee baa ka a fo a ye Kaolack, 1978 saŋo kono. A be diyaamu kaŋ nuŋ beŋo to Minister Lamin B. Dibba, a ye hakkiloolu murundi, a ko a hakkiloo be a ku visionoo ɲiŋ, ɲiŋ dookuwo waatoo la hamme kuwo, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka na neema feŋolu aniŋ na soto feŋolu kafu ɲoo ma, ɲiŋ kankoo ka ɲiŋ bankoolu nafaa. Bii m be jaŋ ne puru ka kiloo ke moo la meŋ ye a loŋ ko a ye a kata fo ɲiŋ sotonoota, a ye wuliti ka ɲiŋ miiraroo dii, aduŋ bii a be n fee, woto a la wo loo dulaa ye meŋ taa, feŋ no meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, aduŋ a be n fee le, bari ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta a dooɲoolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a muta a fee doolu, i maŋ tara jaŋ, i maŋ tara keeriŋ, niŋ kumu, Mansa Tallaa ye i taa le. Bari wo ɲaa wo ɲaa, i la dookuwo niŋ i la baaroo fanaŋ suuteeta baake. Projectoo ɲaa tententa ka ɲiŋ fo ko, a taata falindiri jamaa le keta jee. A be wolu kono dookuwolu, aniŋ fanaŋ kuraŋ kuwolu, aniŋ contractolu niŋ kuu jamaalu meŋ ye a loŋ ko ali ye a lafaa i la dookuwo kono. Kibaaroolu ye ɲiŋ fanaŋ ɲitandi. A la karoo la High Commissioner kafoo ɲiŋ to, Lansana Fofana, a fanaŋ ye President Jawara aniŋ Senghor, Sénégal la President Bakary Ba, a ye i kontoŋ kee niŋ baara baake, i la teesitoo niŋ i la dookuwo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, aniŋ i la hakkili ɲumaa, i ye meŋ tambindi ka a je ko bankoo ɲiŋ tundoo moolu, bankoolu mennu ye a loŋ ko wolu le tafawta deŋ, i se ɲoo nafaa noo ɲaameŋ. Kibaaroolu fanaŋ tententa ka a yitandi jee ko, a ko ɲiŋ keta nte le buuɲaa baa le ti, puru ka ɲiŋ buuɲaa tiliŋ buuɲaa presidentoo la, meŋ keta Sir Dawda ti. A la jaabiroo la bankoo la president foloo, a ye kafoo ɲiŋ tentu i la kumpa booroo la. Ate wo ɲaa wo ɲaa, a ye kiloo ke kata kuwolu moo puru a ye kiloo ke muŋ na puru bee buloo kafu ɲoo ma. Ɲiŋ kankoo dookuwo le habe ye meŋ hame dookuwo ɲiŋ kono, wo hame kuwolu se timmandi. Ate aniŋ Senghor ye meŋ fii nuŋ sanji 40 komanto nuŋ, wo kuwo se faliŋ noo, wo kuwo fanaŋ se baraka noo. A ye ɲiŋ fo ko silaŋ de, ntelu, m be a kata kaŋ ne, a ye ɲiŋ fo ko ntelu de, a ye ɲiŋ fo ko ntelu ŋa a kata le puru ka nafaari feŋolu aniŋ taamandiri ɲaalu lankenema ka a landi ka bo naŋ ɲiŋ kafoolu to, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ taarikoo lemu aniŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko a lankenema ye a ke taarikoo ti. A ko silaŋ de waatoo siita puru ntelu Gambia, Sénégal, aniŋ tundoo muumee bee ye nafaa kafoo ɲiŋ na dookuwo projectolu to meŋ ye a loŋ ko i be a naati kaŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoolu to taariŋ ke. Aduŋ a ko a ye bisimila jaŋ, kaatuŋ ate a ye ɲiŋ kuwolu dati nuŋ jaŋ ne komanto nuŋ. Ɲiŋ ne keta kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la president foloo Sir Dawda Kairaba Jawara a ye a fo. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, Farimaŋ Manneh, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ka ate le taa mu Sand Beach Hotel ti aniŋ CEO dem company meŋ ye a loŋ ko i ka maŋ-maŋ-kasuu dookuwo to ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be munafaŋ kaŋ de a la dookuwo la, puru ɲiŋ kankoo ka fondinkewolu konoto diyaa, wo koolaa fanaŋ ka hammoo dundi i la, wo koolaa fanaŋ ka jikoo dundi i la, fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i muruta naŋ, ka bo naŋ ɲiŋ komasoo to ka muru naŋ bankoo kaŋ, ɲaadii ka i dundi kasuu dookuwo kono aniŋ kasuu la fiiriɲaa kuwolu kono. A ko ŋa kambeŋ soto ka tamba niŋ ka deemaaroo dii karaŋo la, wo koolaa fanaŋ ka kuwolu fanaŋ dati, ka suwolu fii, ka yiroolu loo, aniŋ ɲiŋ kaŋ ko ka kuu doomaalu fanaŋ ke meŋ ye a loŋ ko a bee be dendiŋ na dookuwo keeɲaa la. Ɲiŋ faŋ ŋa staffsolu faŋo soto, dookuulaalu, aniŋ ŋa moolu fanaŋ soto le mennu ye a loŋ ko deemaari futoolu, puru moolu ye mennu ye a loŋ ko muruta naŋ bankoo kaŋ ka bo naŋ Libya, meŋ taata kaaɲaŋ moo 168 meŋ muruta bankoo kaŋ jaŋ. Kibaaroolu fanaŋ tententa ka a yitandi faŋ ko a be diyaamu kaŋ nuŋ kaccaatoo Banjul Airport to kunuŋ Mister Manneh ɲiŋ fo ko a ko a la deemaari kafu kutoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le loo teŋ, meŋ loota puru ka yiroo loo aniŋ Gambiyanolu mennu ye a loŋ ko i ye i la fansuŋ kenoolu soto. Aduŋ bii ntelu mu ɲaatonkoo le ti, niŋ i naata faŋ ka kasuwo kii dulaalu to taariŋ ke duniyaa kara jamaa la mennu ko Vietnam aniŋ India. Manneh meŋ ye a loŋ ko a muruta bankoo kaŋ sanji 5 koomanto nuŋ, kabiriŋ a ye sanji 33 soto tubaabuduu. Manneh muruta naŋ puru ka a la kasu kompinoo bambaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko i ka kasuwo kii tu dulaalu to taariŋ ke, aniŋ fanaŋ ka hoteloo loo. Hoteloo meŋ ye a loŋ ko a be tantaŋ jamaalu Gambiya diŋolu fanaŋ taa la, ka i taa dookuwo la ɲiŋ kaŋ ko wolu fanaŋ si i faŋ nafaa noo, i si dulaalu muta noo ɲaameŋ Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Baadiŋolu, hani bii ali be lamoyi kaŋ SMBC kibaaroo le la meŋ ka bo naŋ ali ye Peace FM radio to 88.5. A keta rajibuŋ ti meŋ fele ali ye Pipeline saatewo kono, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Pa Kabba Susso. Silaŋ ali si lamoyi domandiŋ ŋa taa kankulaaroo la, wo koolaa ŋa naa jiiberi ke ali ye kibaaroo doolu la, ŋa meŋ soto ali ye bankoo ye banta la. We steer essential conversations on national issues from a global perspective, even when it is difficult to reach the heart of the story. We go behind the headlines to engage and seek the voice and views of those making decisions that affect Gambian lives. SMBC News on Peace FM, bringing the backstory to your front headlines. We steer essential conversations on national issues from a global perspective, even when it is difficult to reach the heart of the story. We go behind the headlines to engage and seek the voice and views of those making decisions that affect Gambian lives. SMBC News on Peace FM, bringing the backstory to your front headlines. I am Fatou Jeng, and you are listening to SMBC News on Peace FM, on air at 88.5 and online at smbcnews.com. Baadiŋolu, silaŋ ŋa duŋ ali ye kibaaroolu to, ŋa meŋ bondi ali ye bankoo ye banta la, hani bii ali be lamoyi kaŋ SMBC kibaaroolu le la, meŋ ka bo naŋ ali ye Peace FM radio to 88.5. N be jiiberi ke la kibaaroo foloo meŋ na duŋ, wo duŋ be dendiŋ Walt Disney la. Ate mu fankamaa baa le ti, i ko ate le kambenta puru ka ɲiŋ saŋ meŋ keta 21st Century Fox Entertainment la sotofeŋolu ti. Meŋ ye a jiibee kodoo to faŋ, i ko a be taa kaaɲaŋ na dollar billion 52 aniŋ million 4 ɲoŋ. Kibaaroolu ye wo dii. Kibaaroolu fanaŋ tententa ka a yitandi jee faŋ ko ɲiŋ kambeŋo ɲiŋ a be wo kono Fox la sotofeŋo 139, meŋ be dendiŋ i ka fintindiroolu mennu ke faŋ satellite broadcast, aniŋ fanaŋ ka fiimoolu mennu bondi a niŋ a ɲoŋ siifaalu, Disney, a ye a kuwo kankulaa. Fox duŋ, i la sotofeŋolu i ko a be wo kono Fox News, aniŋ Sports, aniŋ fanaŋ kompinoo ɲiŋ, kompini baa loŋ meŋ ye a loŋ ko i too bota baake duniyaa kono. Wo koolaa fanaŋ Russia la presidentoo a ye tookuyaa fanaŋ tiliŋ opponentsolu la le de, faadimaalu la le, ɲiŋ to meŋ keta Amerika la, ɲiŋ to meŋ keta kuu keeɲoo kono, Amerika la President Donald Trump, ko wo lafita Amerika tookuyaa la le. Wo ɲiŋ kaŋ ko ka kibaaroolu tabi, mennu maŋ ke tooɲaa ti, meŋ be dendiŋ ko, ka a fo ko itelu, Russia kaccaaɲooyaa le. Kaccaa to meŋ ye a loŋ ko a niŋ kibaari taalaalu ye a soto, Vladimir Putin ye ɲiŋ fo ko, wo le mu cokiɲoloo ti Trump la moolu aniŋ Russia la moolu teema, janniŋ seruŋ karte fayoo, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a normalta le. Niŋ kuu mu tana ti jee. A ye ɲiŋ fo ko US la opposition, Amerika la opposition, wolu maŋ tara topatooroo ti ke, moolu topatoo kaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ye kartoo fayi Donald Trump la, niŋ ko i maŋ tara topatoo kaŋ aniŋ buuɲaa la. I maŋ tara buuɲaa tiliŋ kaŋ wo moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le ye karte kesoo dii ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le keta Donald Trump ti. Kibaaroolu tententa ka a ɲitandi fanaŋ ko ate ɲiŋ meŋ keta Vladimir Putin ti. A ye ɲiŋ ɲitandi ko de, kibaaroolu ye a ɲitandi ko Trump la kampaaɲoo, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko i ko i be a kisikisi kaŋ ne. I be muŋ ne kisikisi kaŋ jee, i be meŋ kisikisi kaŋ wo lemu fo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta Amerikanoolu ti, i niŋ Russianoolu ye ɲoo, Donald Trump la moolu aniŋ Russia la president la moolu, Vladimir Putin, fo i ye tafoo taa le baŋ ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ laa sila kaŋ, karte fayoo kono, Amerika la karte fayoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a ke saŋ tambilaa ɲiŋ tembeŋ. Amerika la lonnaalu, niŋ i la luulu meŋ ye a loŋ ko i lonta baake, wolu le be kisikisiroo ke kaŋ ɲiŋ karte fayoo to meŋ ye a loŋ ko Donald Trump, karte fayoo meŋ ye a loŋ ko ŋa ko la diyaa la Donald Trump le kaɲeta a la. Bari Putin ye wo kuwo soosoo le ka a fo ko itelu maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko ka la ke daa bula faŋ Amerika la karte fayoo kuwo to. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, US documentary filmmaker, i ka a fo a ye Morgan Spurlock. Ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka fiimoolu le dadaa, ɲiŋ documentary fiimoolu, a ka wolu le dadaa, ɲiŋ documentary fiimoolu, ɲiŋ fiimu meeriŋolu, aniŋ fiimoolu mennu ye a loŋ ko tooɲaa kuwolu lemu, ate ka wo kuwolu le dadaa. Ate ɲiŋ Morgan Spurlock, a too bota baake, wo le fintita jamaa kono ka soŋ ko de, a nene kuu ke le meŋ ye a loŋ ko kuu jawoo lemu. Wo lemu ɲiŋ ti ko a la too sotoo kaŋ, a la darajoo kaŋ, ka kuu ke musoolu la, komi ka musoolu feeyaa teŋ, wo ɲoŋ kuu siifaalu. Ate le foloo feeyaata, ate fintita le ka a kuwo koyindi. Aduŋ a ye a je ko, a ko ate fanaŋ daa be problemoo kono le bii, Amerika bankoo meŋ kono, baawo sunkutu jamaa le fintita ka a fo ko ɲiŋ moo toobooriŋ baalu, waati sotota i ka i diyaakuyaa laaɲooyaa le, wala ka kuulu ke le meŋ ye a loŋ ko a buka ke i la sawoolu kaŋ. Spurlock keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ko ate keta feŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye fiimoo doo faŋ fintindi meŋ ye a loŋ ko a too bota baake, Super Size Me. A ye ɲiŋ safee a la Twitter ko ate de i ye a tuumi ɲapinkaŋo la, aduŋ fanaŋ a ye wo kuwo, ate wo kuwo baŋ ne. Ɲiŋ kaŋ ko meŋ keta tuumoolu ti meŋ ye a loŋ ko maaɲaa ti meŋ ye a loŋ ko a ye wolu ke. Wo koolaa fanaŋ sonta ɲiŋ na ko a ye suuɲaaroo fanaŋ ke le de a la musoolu bee la, aniŋ a ye musoo wo musu soto, a ye a la musoo nakara le, wo lemu ɲiŋ ti ko aniŋ doo, a be futuwo la, aniŋ doo fanaŋ be finti kaŋ, aniŋ a la sunkutolu fanaŋ a ka mennu soto, a ka wolu bee nakara le. Kibaaroo ye a ɲitandi ko Amerika la entertainment industry, wo lemu Amerika la ɲiŋ bundaalu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fiimoolu ka taa denkililaalu, aniŋ a ɲoŋ siifaalu, mennu ye a loŋ ko wolu le ka denkiloolu dadaa, wolu le ka ɲiŋ fiimoolu dadaa, wolu le ka ɲiŋ kuwolu ke, muŋ moo toobooriŋ baalu. Kibaaroolu ye a ɲitandi ko tuumoolu be warariŋ baa baake i kaŋ, meŋ be dendiŋ maaɲaalu la, maaɲaalu mennu ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Wo lemu ɲiŋ ti ko i la tooboo aniŋ a ɲoŋ siifaalu ka musoolu taa, i be mennu taa la dookuwo la, i be i laaɲooyaa la, wala i be kuulu ke la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, a maŋ ke i la sawoo kaŋ ti. Bari ate ɲiŋ meŋ keta Morgan Spurlock ti, a fintita le kenebaa to, ka a ɲitandi ko a fanaŋ ye jeŋ ko a ye kuu ke le meŋ maŋ laa sila kaŋ, aduŋ ate fanaŋ daa be problemoo ɲiŋ kono le. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, a dooyaata ɲaa wo ɲaa meŋ taata kaaɲaŋ Rohingya. Rohingya musilimoolu 600 000 ɲoŋ, i ko wolu le faata karoo kono, kabiriŋ fitinoo wuluta, fitinoo keta jee, Myanmar jee, August karoo kono, kafoo doo meŋ ye a loŋ ko wolu marata jaaraloo la karoo la faŋ, Médecins Sans Frontières, wolu le ye a fo. Kibaaroolu ye a ɲitandi jee ko i la kisikisiroo ye meŋ dii, refugeeolu meŋ fele Bangladesh, i ye a ɲitandi ko ɲiŋ tembe a mu siyaa baata le saayiŋ, ka tambi faŋ Myanmar la official figure, wala Myanmar ye meŋ tambindi nuŋ control to, moolu mennu be jee 400 ɲoŋ. Kibaaroolu ye a ɲitandi ko ɲiŋ kafu baa meŋ keta Médecins Sans Frontières, i ye ɲiŋ fo ko, i ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a koyindi ko tooɲaa ɲiŋ fitinoo wajibita le. Myanmar la ɲaatonkoolu ye meŋ ke. Myanmar la military ye tookuyaa laa fitinoo, ye fitinoo ɲiŋ, ye tajirinteyaa le laa, wala tajirinteyaa le sababu fitinoo ɲiŋ na, aduŋ i balanta le ko itelu maŋ tana ke. I maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko a ye siloo bula le. Meŋ siyaata, Rohingya 647 000, wolu le wudaayita ka taa Bangladesh kabiriŋ April karoo kono, ɲiŋ kafoo ye a fo. Ɲiŋ deemaari kafoo fanaŋ na kisikisiroo ye a ɲitandi, a dooyaata ɲaa wo ɲaa meŋ taata kaaɲaŋ Rohingya kononto ɲoŋ, wolu le faata Myanmar, meŋ ye a loŋ ko too kotoo meŋ be a la wo le keta booma ti. Muntoo niŋ muntoo teema, August karoo kono tili 25 ka taa fo September karoo kono tili 24 teema. Kibaaroolu ye wo fanaŋ dii. Wo koolaa kibaari labaŋo duŋ duniyaa la karoo la, Colombia la criminal gang kafubaa, wolu le ye ɲiŋ sabatindi ko de i ye juye kambeŋo soto le pour ka jooraŋolu landi ɲiŋ kankoo ka kayiroo niŋ tenkuŋ sabatindi wo bankoo kaŋ. Ɲiŋ kafoo jamaalu ka a fo i ye ko Gulf Clan wala Los Urabeños, kafoo, bandi kafoo lem. I ye ɲiŋ fo ko de silaŋ itelu be i la boyinkaŋolu londi la le, i la kuuriyaalu niŋ i la bandi baa kabiriŋ ɲiŋ gaŋo, ɲiŋ bandiyolu le ɲaatonkoo, a ye ɲiŋ fo ko ate be a faŋ sayi la le, wo koolaa fanaŋ a be a faŋ dii la le. Ɲiŋ kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko hani bii a si ke noo le. Poliisoolu ye dandarilaa futandi ɲiŋ bandi kafoolu la, melu ye a loŋ ko, melu be ko faŋ ɲiŋ Gulf Clan-o, wo le mu jamaalu faŋ ke kili wolu la. Ko de itelu le keta moolu ti melu ye a loŋ ko i be koleyaa naati kaŋ bankoo ɲiŋ na tankoo la, ate Colombia jee. Ɲiŋ bandiyolu kibaaroolu ye a ɲitandi faŋ ko meŋ taata kaaɲaŋ, moo 1000, moo 500 ɲoŋ wolu le be i kono. Aduŋ saatewo ɲiŋ na sila jamaalu, itelu le ye jee mara, i ka i la bandiyaalu ke jee maafaŋolu la. Meŋ keta drogoolu ti, i ka wolu le bondi Colombia, ka drogoolu dundi Amerika bankoo kaŋ. Waati doolu be jee i ka jamfa le faŋ ka taa fo Russia bankoo kaŋ. Kibaaroolu ye wo dii, ɲiŋ tembe i pareeta jooraŋolu landi la le ka kacaa ɲiŋ kankoo ka tenkuŋ aniŋ bandiyaa kuwolu bula ate wo bankoo kaŋ meŋ keta Colombia ti. Baadiŋolu, ɲiŋ le mu kibaaroolu ti ŋa meŋ soto ali bii SMBC kibaaroolu to, meŋ ka bo naŋ ali ye Peace FM radio to 88.5. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Pa Kabba Susso, m be ali tentu la baake ka ali jayi ali la lamoyi kuu ɲimmaa to. M be saroo dii la ali la fo sooma, inshallah, niŋ a diyaata Ala ye. Melu fanaŋ be jiibee kaŋ na Facebook Live to, m be ali nimbaara baake, n comments-olu fanaŋ je le. Wo saama Ala maa tiloo too diyaa la. Kayira niŋ kayira. Wassalam.